Ti arglwydd ydy'r flwyddyn newydd. Ti ydy'r ddalen lan yn ein llyfr amser. Ti ydy'r cyfle newydd yn ein ffordd o fyw. Ti ydy'r cyfle i adnewyddu'n bywyd a'n perthynas ar hwn y ddywedodd, weler yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dyma flwyddyn wedi dod, y flwyddyn o'r fi eriod. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd a I chi. Chodwch yn y bore, cynwch y tan, ewch i'r ffynon unol dw'r glan. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd a I chi. Bore da iawn I chi gyd o Efrog newydd a blwyddyn newydd dda I chi. Croeso cynnes iawn i'r Oedfa Ddigidol. Mas yma'n Efrog newydd fel mewn mannau eraill o America, mae nifer o faneri yn hedfan hanner ffordd I lawr y postyn y hynny o barch i'r cyn arlywydd Jimmy Carter a fi farw ychydig ddyrnodau yn ôl. Wel, un person oedd wedi cwrdd ag ac wedi cyfweld ag ar ei ymweliad a sôr y mynydd yn Tregaron nifer o flynyddoedd yn ôl, oedd y cyn ohebydd newyddion Alun Lenni. Ac fel mae'n digwydd bod, o'n I eisoes wedi gofyn I Alun I roi'r myfyrdod yn yr oedfa hon y bore yma. Felly mae'n siŵr gen I y gewch chi fendith fawr o fod dan I arweiniadau. Croeso cynnes I chi gyd. Bod ni wedi dathlu'r calan, dyw cyfnod y Nadolig ddim drosodd tan heddi, Sul yr Ystwyll. Daw'r gair ystwyll o'r Lladin stella sy'n golygu seren, a mae'r wyl yn nodi'r hanes gan Mathew am y seren honno wnaeth arwain y ser ddiwyniaid at y plentyn Iesu mewn tŷ ym Bethlehem, nid baban mewn preseb fel sy'n ei fengyl Luc. Mae'r Beibl Saesneg yn ei galw nhw'n magi, sy'n awgrymu taw dilynwyr y grefydd Zoroastraidd nhw, un o grefyddau hynaf y byd, oedd rhoi pwyslais mawr ar ddarllen y ser. Magi yw graidd y gair magician,
Dewin, felly ser ddiwyniaid, oedd y doethion. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlem Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyran i Jerusalem a choli, ble mae'r hwnanwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom i seren ef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a choli ganddynt ble roedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf o'i tu o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti a dew allan arweinydd, a fydd yn figel ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a cholodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy Bethlem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minne hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren y welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes i ddod ac aros i'w chlawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam. Serthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor i trysorau, offrymasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rybuddio mewn breuddwyd, i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall.
Wnaeth y ser ddiwyniad beth doeth iawn trefyn yn ôl i'w gwlad ei hunain ar un ffordd arall, achos ar ôl deall maen nhw wedi dwyllo fe, aeth Herod yn gynddeiriog. Diolch i'r hanesydd Iddewig mawr Josephus, fe wyddon ni llawer fwy am Herod na neb arall o Jwdea yn y cyfnod yna. Wedi'r cwbl, buodd e'n frenin yr Iddewon, gyda sêl bendith yr Ifeiniaid, am bron i 20 mlynedd. Herod orchmynodd codi'r deml newydd anferth yn Jerusalem, y deml y bu Iesu yn ddinas yr wythnos y Pasg, ond a ddinistrwyd gan yr Ifeiniaid yn fuan wedyn. Herod fi'n gyfrifol am adeiladu dinas Cesarea a sawl dinas a chair arall. Am hynny, cafodd ei alw'n Herod Fawr, a Herod the Great yw ei o hyd i'r Iddewon. Ond fel meddai Arglwydd Acton, un o feddylwyr mwyaf oes Victoria, great men are almost always bad men. Mae dynion mawr bron wastad yn ddynion drwg, a roedd hynny'n sicr yn wir am Herod Fawr. Fe wnaeth orchymyn lladd un o'i wragedd a thri o'i feibion ei hun, gan gredu bod nhw'n cynllwynio neu erbyn. Sdim rhyfedd iddo fe anfon i filwyr i ladd pob bachgen o dan 2 flwydd oed yn Bethlehem ar ôl i'r doethion, a noeth braidd ddweud bod brenin newydd wedi cael ei eni i'r Iddewon. Nid yw Josephus yn sôn am hyn o gwbl, achos lle bach oedd Bethlehem bryd hynny, ac mae'n amheus os bydde yna fwy na rhyw ddwsin neu ddwy o fechgyn bach o dan 2 flwydd oed yn byw yno. A roedd y milwyr yn rhy hwyr ta beth, achos oedd rhieni Iesu wedi ffoi gyda fe'r aifft ar ôl i Joseph gael rhybydd mewn breuddwyd. Ond nôl y Bethlehem, roedd y mamau'n wylo am y plant a laddwyd ar orchymyn Herod. Ac fod hwnnw yn ei fedd ers 2000 o flynyddau, mae ei ysbryd dieflig yn dal i fod wrth ei waith gythreilig yn Gaza, lle mae'r mamau'n wylo heddiw nid dros dwsin neu ddwy o blant, ond dros y miloedd o blant bach sydd wedi cael eu lladd gan y fwled a'r bom, tra fod gweddill gwledydd y byd yn ddiamadferth yn gwylio'r cyfan ar y teledu. Mae dynion pwerus eraill wedi camu esgidiau Herod Fawr, dynion mawr sydd hefyd yn ddynion drwg. Great men are almost always bad men, fel meddai Arglwydd Acton. Almost always, ond nid wastad. Yn ystod yr wythnos a fi, cafwyd tyrngedau lu i ddyn mawr yn eithriad i hynny, Jimmy Carter, cyn arlywydd America, a fi farw'n 100 oed. Roedd Carter yn Gristion o argyhoeddiad ddofn, ac un o uchaf bwyntiau fy mywyd i oedd cwrdd â fe yng nghapel anghysbell Soar y Mynydd, fri yn y bryniau, deng milltir i'r de o Dregaron, nôl y mis Mehefin 1986. Roedd Jimmy a Rosalind Carter ar wyliau gyda chyfaill mawr a chyn uwch swyddog iechyd yn y tŷ gwyn, Dr Peter Vaughan, oedd yn berchen ar fferm ein Darcy yn ardal Llanddewi Brefi. Rown ni yn Soar y bore heilog hwnnw o Fehefin gyda chriw camera'r BBC, ac ar ôl i fi ymddiheuro am darfu ar ei wyliau, gytunodd y llawen i roi cyfweliad i newyddion S4C, cyn mynd lawr i Lynbrianau a fferm Bryn Teg yng Nghwrt y Cadno, lle tynnwyd y llun yma. Yn ddyn hynod gwrtais ac urddasol, fe wnaeth e ganmol prydferthwch Cymru a chroeso'r bobl, a dweud cymaint oedd wedi mwynhau'r noson lawen y noson gynt. Ond roedd Jimmy Carter hefyd yn ddyn oedd wedi treinio oes yn sefyll yn gadarn yn erbyn pob math o anghyfiawnder. Ar ôl cerdded ar draws argau anferth Llynbrianau, gofynnodd i mi os oedd y dŵr i gyd yn mynd i Loegr, ac tebais braidd yn llipa bod y rhan fwyaf o'r dŵr yna'n mynd i Abertawe. I guess that's okay then, atebodd gyda'r wen lydan enwog yna. Roedd e'n gyfarwydd ar hanes am foddi cymoedd Cymru i gyflenwi dŵr i ddinasoedd Lloegr. Achos 1973 fel llywodraethwr Georgia, roedd e wedi rhwystro cynllun i godi argau ar draws yr afon Flint gan foddi tiroedd, sanctaidd y llwythi brodorol. Ar hyd ei oes sir roedd ei egwyddorion Cristnogol dwfn a iawydd ei weithredu arnynt yn ganolog i bopeth wnaeth Jimmy Carter. Fe wnaeth e gymryd y llw arlywyddol ym 1977 a'r Feibil oedd yn agored ar yr 8fed bennod o proffwyd Micha, lle mae'r arglwydd wedi dweud beth sy'n dda a beth mae e eisiau gen ti, hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser a byw'n wylaidd ac ifydd i dy dduw.
Fel arlywydd, bu'n gyfrifol am gytundeb Camp David, daeth ei heddwch rhwng yr Aifft ac Israel, arwyddodd gytundeb gyda Rwsia i gyfyngu'r arfau niwclear ac fe sefydlodd berthynas newydd gyda China. Yn dilyn methiant ymdrech i achub 52 o wyslon yn Iran yn 1980, gwrthododd Carter ddefnyddio grym milwrol anferth yn erbyn y wlad honno. Y brif reswm pam na chafodd ei ailethol y flwyddyn honno. Gallwn fod wedi dileu Iran oddi ar y map gyda'r arfau oedd gennym, meddai, ond yn y broses byddai llawer o bobl ddiniwedd yn cael eu lladd gan gynnwys y gwyslon mae'n debyg. Yn y diwedd, atebwyd fy ngweddiau, a daeth pob gwisgl adref yn ddiogel. Cymarwch hynny gyda gymdrech Benjamin Netanyahu i ryddhau'r gwyslon yn Gaza trwy'r ymosodiadau anferth presennol sydd wedi lladd cymaint o bobl, gan gynnwys degau o filoedd diri o bobl ddiniwed. Tosturi a goddefgarwch a chariad at bobl oedd sail bywyd Jimmy Carter, ac ar ôl ei gyfnod yn y tŷ gwyn, fe wnaeth e fwy na'r un cynadlywydd arall eriod i hwyluso cymod a heddwch mewn sawl rhan o'r byd dolurus hwn, tra'n gweithio'n ddiflino dros arwyddo hawliau dynol bron tan ddiwedd ei oes. Am hynny, urddwyd ef â gwobr heddwch Nobel. Tan yn gymharol ddiweddar, bu'n athro ysgol Sul oedolion, safai yn erbyn anghyfiawnder o fewn ei enwad ei hun, y Southern Baptists, enwad wedyn ymwrthod â phobl hoiw ac yn rhwystro menwod rhag fod yn ddiaconiad a gweinidogion. Roedd Iesu wedi trin menywod yn gyfartal, meddai. Menywod oedd y cyntaf i dystio i'r atgyfodiad, roedd ei moll yn gyfartal yng ngolwg Duw. Dywedodd yr arlywydd Joe Biden fod ei ragflaenydd yn arddel y gwerthoedd dynol mwyaf sylfaenol. Roedd e'n esiampl o sut i fyw bywyd o ystyr a phwrpas, a byddai'n dda petai pob un ohonom yn gallu bod ychydig yn fwy fel Jimmy Carter, meddai Mr Biden. Ymdrechu fod ychydig yn fwy fel Iesu Grist, wnaeth Jimmy Carter. Fel y seryddion gynt ar ôl canfod Iesu a hynny y morau oes, fe aeth James Earl Carter ar hyd ffordd arall, ffordd tangnefedd a brawdgarwch, fod glynu at egwyddorion Cristnogol wedi golygu colli ei swydd fel y dyn mwyaf pwerus yn y byd ym 1980. Byddai'n unnau hefyd ddilyn y ffordd yna i mewn i'r flwyddyn 2025. Ffordd yr un a ddywedodd, my fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dymunaf flwyddyn fendithiol i chi i gyd.
Wrth droi atat arglwydd ar drothwy blwyddyn newydd arall, ar gyhoedda ni o'r newydd ein bod ni, sydd mor gaeth i amser, yn cael braint wrth agosau ata ti, y Duw di-amser. Helpa ni gofio bob amser fod un dwyrnod yn dolwg di fel 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd fel 2, cyn gennu'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd ddiw. Derbyn o dad nefol ein diolch am dy gwmni ath gystod yn ystod y flwyddyn aeth heibio. Diolch am dy heilioni mawr tuag ato ni, ac am bob bendith a ddaeth bob bore o'r newydd. Cofiwn a meddyliwn am yr rheini sydd ar ddechrau blwyddyn newydd yn cael anhawster i gredu yno ti. Pobl a'i hamgylchiadau wedi chwerwi. Pobl o bob oed a'i gobeithion wedi troi'n lludw. Pobl wedi edrych am bethau gwych i ddod, ond croes i hynny wedi digwydd. Gweddiwn yn arbennig dros bobl fel hyn arglwydd. Gweddiwn y bydd i'r flwyddyn newydd fod y rhyw orfoledd iddynt, rhyw dangnefedd a chysur o'r newydd. Plana obaith yn ein calonnau. Ac wrth i ni sylweddoli mae yn dy law di yma'n hamserau, helpa ni gofio hynny dy fod yn gosod cyfrifoldeb mawr arno ni. Gad i ni dreulio'r flwyddyn newydd yn nes ata ti. Diolchwn dy fod yn gwybod ein defnydd ni. Yr wyt ti yn ein chwilio a'n hadnabod ac yn gwybod ein meddyliau o bell. Arglwydd Tregarog, ar ambell adeg o leia nghanol ein prysurdeb materol, helpa ni i godi'n golygon uwchlaw cymylau amser, i geisio meddwl am egwyddorion dy deyrnas di. Ar ddechrau blwyddyn newydd yn ein hanes, gweddiwn dros holl bobl ein byd. Bu'r flwyddyn aeth heibio'n un o ofid mawr mewn rhannau o'n byd ni. Gweddiwn dros bawb a effeithiwyd gan drychinebau naturiol, a phawb y rhwygwyd eu cymunedau a'i bywydau gan ryfel a gormes. Gweddiwn am heddwch yn ein byd y flwyddyn newydd hon, am gwell dealltwriaeth, am barch tuag at gefndir a diwylliant, ac am weld yr awydd am nerth ac awdurdod yn cael ei ddileu yn ein byd ni. Yn ystod y flwyddyn newydd hon gweddiwn yn arbennig dros eglwys di, pob cangen ohoni. Gweddiwn y bydd y flwyddyn newydd hon yn dod â ni nes at ein gilydd. Diolchwn am yr efengil a daeth dy fab Iesu a hi un byd ni. Diolchwn fod Iesu Grist fel i efengil yr un ddoi heddi ac am byth. Hiraethwn o dad, am weld yr efengil yn cael ei lleo'r newydd yng nghalonnau a bywydau pobl. Cymer ni yn dy law arglwydd fan yna wedi camu mewn i 2025 yn dy gwmni di. Gofynwn y cwbl yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn nina i un dyledwyr. Ac nag arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi, a diolch arbennig i Alun am y myfyrdod.
Tan y sil nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni wll. Amen. O Efrog Newydd, hwyl fawr i chi gyd.